Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel saya. Di video kali ini saya akan memberitahukan obat herbal untuk gatal. Ini ada daun kemangi. Daun ini sangat bermanfaat sekali untuk gatal ya. Dan untuk cara penggunaannya, pertama kita ambil saja daun kemangi ini secukupnya. Kemudian kita cuci sampai bersih. Dan setelah dicuci kita kucek ya daun kemanginya sampai halus, dan setelah halus bisa kita gosokkan ke kulit kita yang gatal. Dan untuk hasil yang lebih baik kita harus melakukan cara ini secara rutin ya, sampai rasa gatalnya hilang di kulit kita. Dan manfaat daun kemangi selain untuk gatal, ini juga sangat bermanfaat untuk mengobati sakit tenggorokan atau gatal ya, atau batuk. Dan untuk cara mengkonsumsinya sangat gampang sekali. Kita langsung ambil saja daun kemangi ini, kemudian kita cuci sampai bersih, dan setelah itu bisa kita konsumsi langsung ya tanpa diolah. Dan bisa juga kita jadikan daun kemangi ini sebagai lalap. Nah, oke, mungkin dari video kali ini cukup sekian. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe video saya agar kalian bisa mendapatkan notifikasi video terbaru dari channel saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.